أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Метер бугоха нилъер рузман къо. Рузман къоялъул черх чуриги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат бугелъул, гьанже суал баккулеб бакӀалда, Рамазан моцӀалъ черх чурулаго, ургьибе лъим анани кӀал холарищин абун. Ургьибе лъим инзе ресги бугелъулха. Гьеб рузман къоялъул черх чури букӀа, хутӀараб фаризаяб черх чури букӀа, гьадингосеб черх чури букӀа, гьелда хурхун кӀал ккурав чияс черх чуриялъул хӀукму баян гьабизе бокьун буго къаси. ТӀоцебесеб иргаялда черх чури букӀуна лъабго батӀияб. Фаризаяб черх чуриги букӀуна, суннатаб черх чуриги букӀуна, гьелда гьоркьобе уна рузманал черх чури. Ва лъабабилеб букӀуна черх чури, жиб гьадинго рацӀцӀалъиялъе гьабулеб, цинги гьогьомалъе гьабулеб, яги чияс черх чурула жинде цо черхалъул тирха кӀочӀи бачӀине абун. Гьанже черх чурулеб къагӀидаги букӀуна кӀиго батӀияб. Цо черх чури гьабула тӀаса гъоркье лъим тӀун, яги жакъа нилъер киназулго бугеб къагӀида душалда гъоркь чӀун, яги черх чурула чияс лъелъ вукъун. Гьанже гьаб бакӀазда кида кӀал хвезе рес бугеб, кида кӀал холареб, бищун ахиралда рехсараб. Жиб черх чурулеб бугонани рацӀцӀалъиялъе, гьогьомалъе, черхалъе тирха ккочӀи бачӀине абун, гьеб бакӀалда дуца кинаб къагӀидаялъ черх чурананиги, ургьибе лъим иналдалъун кӀал биххула. Гьеб буго нилъер васвас гьечӀеб бакӀ. Нахъеги абулеб буго, рацӀцӀалъиялъе абун, гьогьомалъе абун, цинги черхалъул цо чӀаголъи бачӀине абун, дуца черх чуранани, батӀалъи гьечӀо душалда гъоркь чӀун, батӀалъи гьечӀо лъелъ вукъун, ургьибе лъим анан элъ кӀал биххизабула. КӀал биххизабизе кканани, гьелъулги букӀунаха гӀурхъи, гьеб ккола кӀалдиса жанибе лъим анани, хӀа хӀарф бахъулеб бакӀ, цинги магӀарзухъа анани лъим, гьеб ккола магӀарзул аниб бугеб ракьа, магӀарзул къвазул ракьа, гӀинзуниса лъим жанибе анани, гьеб ккола бетӀералъул ракьа бахъун жанибехун, гьединго рес буго ургьибе лъим инзе гӀавраталдасанги, ну, кинса батананиги, эле гьеб черх чуриялъулъ, рацӀцӀалъиялъе абун гьабулеб черх чуриялъулъ, дур ихтияр букӀун, ихтияр гьечӀого, батӀалъи гьечӀо, бокьичӀого, цинги кинса чвердулев ватананиги душалда гъоркь чӀун, лъелъ вукъун, гьеб бакӀалда кӀал биххизабула. Гьеб бичӀчӀанаха нилъеда. Хадусеб букӀуна черх чури фаризаяб ва гьединго цинги суннатаб. Гьеб фаризаяб, суннатаб черх чури жиб гьабулеб бугонани, душалда гъоркьги чӀун, тӀаса гъоркье лъимги тӀун, гьеб мехалъ дуда тӀадаб буго цӀодорлъи гьабизе, ургьибе лъим унареб хӀалалъ. Гьеб цӀодорлъиги гьабун, цӀунакъайги гьабун, ну кинниги дур ихтияр гьечӀого, дуе бокьичӀого, ургьибе лъим ана, гьелъ кӀал биххизабуларо. Хадуб, черх чури гьабизе бегьула гьединго лъелъ вукъун. Гьебго черх чури, фариза букӀа, суннатаб букӀа, лъелъ вукъун мун чвердулев вугонани, гьеб мехалъ кида кӀал биххизабулеб? КӀал биххизабула, дуе рес букӀана лъелъ вукъун чвердечӀого, душалда гъоркь чӀун чвердезе. Амма дуе бокьана лъелъ вукъун чвердезе. Гьеле гьеб мехалъ дур ургьибе лъим анани, дуца кигӀан цӀодорлъи гьабунанигиха, гьелъги кӀал биххизабула. Гурого дур ихтияр букӀинчӀо, дур цоги батӀияб рес гьечӀо, лъелъ вукъун гурони чвердезе, душалда гъоркь чӀезеги дур рес гьечӀо, тӀаса гъоркье лъим тӀун чвердезеги рес гьечӀо, гьединаб условие, санагӀалъи гьечӀо, лъелъ вукъун чвердолев вуго мун, гьеб мехалъ рес гьечӀолъиялъ чвердарав чи вуго мун лъелъ вукъун. Цинги дур ургьибе лъимги ана, гьеб бакӀалдаги дур кӀал биххизабуларо, фаризаяб, суннатаб черх чуриялъулъ. Гьедин хъвалеб буго Рамлияс жиндир «Нигьаятул МухӀтаж» тӀехьалда, цӀалулеб буго лафз. لو عرف من عادته أنه يصل الماء منه إلى جوفه أو دماغه. Жиндир гӀадат билълъараб жо бугонани, цеве-цевехунги чвердолеб мехалъ, лъелъ вукъун чвердолеб мехалъ, жиндир ургьибе лъим унеб букӀана обычно. Цинги гьелдасан жинда цӀунакъа гьабизе кӀолеб букӀинчӀо. Гьединав чиясе лъелъ вукъун чвердезе хӀарамаб буго, ва гьелъ يفطر قطعا, хилаф гьечӀого, кӀалги биххизабула. Хадуб хъвалеб буго гьес. Гьаб хӀукму буго жиндие душалда гъоркьги чӀун чвердезе ресги букӀаго бугеб жо бугила гьаб. Рес гьечӀонани лъелъ вукъун гурин чвердезе, гьеле гьеб мехалъ, فلا يفطر فيما يظهر, гьелъ кӀал биххизабуларо абун хъвалеб буго. ФалхӀасил, диналъул вацал, метер рузман къо бугелъул, цинги рузман черх чуриги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама суннатги буго, обычно нилъер гӀемерисезул чвердолеб къагӀидаги душалда гъоркьги чӀун буго, цӀодорлъиги гьабунани, цӀодорлъиги гьабураб хӀалалъ дур ургьибе лъимги ананиги, гьелъ дур кӀал биххизабуларо. Гьединлъидал кӀал ккун вугин абун, цинги васвасалъ рузманалъул черх чуричӀого тоге. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.